Ayuk logwi tongthung, pirwi tongthung, chini khorok sakao yak yapha riwi chwngno ruwai rithung, borom rithung, chwngno hamjakmung rithung. Chini bubagrano belai belai khe lamsogo tinini o pandano. Bubagrano ang koijao, joto hoda okrarokno bo koijao, bubagrano logi phaijadi. Rwchapmung khwnalainai. Hey, Suman. Hamjakma borom gwnang bubagra chini tini ni panda phai sok phaikha. Belai belai kheno hambai tei khulumung yapharo. Chwng jotono tini swi lanai. Ha tal sal pirsama hai chini bubagra pirsai tongthung. Chini bubagra ayuk lokthung. Mongol Pada Koloi okrano achuk phainani bagwi aboni yagulo kobokjao Riyang Kaskuni borom yapharjao.